dal marciapiede. La speranza di fermare qualche macchina. Nessuno si è fermato, Don Gino. Mi dovete credere, a mi ringraziare. Il commissario Capicchione che sta casa all'ottavo piano. Meno male che si è fermato. Capicchione, Luca. Il commissario Capicchione, Capicchione, sagrado. Cioè, che vuol dire che l'hanno trovato in coppa la panchina, Luca? Sì, Don Gino, non quella panchina. Ciro, ascolta da me. Te la dico io la verità. Tuo fratello si droga. Commissario, ma voi che state dicendo, commissario? Tu puoi essere. Ma tu guarda fuori in faccia. Io vero, mamma. Tu sapevo tutte cose. E non mi dite mai niente, non mi dite. No, che ne sai? Tu mi avevi detto la verità, mamma! No, che tanti amici! Ma sto parlando pure con te, anzi, capito? Che tanti amici! Ciro, mi dovete Ma calmare. che mangia calma, commissario? Ma che mangia calma? E cosa risolvete? Solamente in tasca a casa non c'è sempre mai niente. Mai! Cos'è che risolvete? Si risolve. Sì? E che ti vuoi come posso fare, commissario? Ho perito, commissario. Le soluzioni ci sono, ci sono, c'è le soluzioni. Quale, commissario? Può Quale? chiudere pure in una comunità. Sentite, perché non ho portato un po' in coppa Sì, sì. Dai, Carmen. Sì, va, Dai. va, va, Piano piano. Carmen, Vado. mangi un bel bicchiere latte caldo e dai pure un abbraccio, perché chissà quanto tempo non avrà.